وما زكاها. Ha. Axa sigi a ga ti ولا زكاة, jakka nta في الفواكه. Kammudu ɲittiren xawundi, o da fatanpanci ho be ga ni الفواكه, a su da non famu. والخضر. A soninkon na ti fora xallu, a wureni yittiren xawu, fora xawu benu ga heti yitte giremme. Jakka nta kun xa di, xa misalen ko na xa da, o da sima famun kita kundi. طيب, o gilli رقم safa ŋa 328. A daga. Jakka nta. Aha, من الفضة, gelli xalisi xullen di. Jaate be ga loxa. Mi? A da xoten payi xa na ki moxon di. Bata xala sigirem. Ha? An pina kono moxo bane maniya. A da xoten payi. Na gelli 200 dirhima, i ho be ga loxa 200 dirhima, 200 gode. Dirhamu ɲa ni soninkan xannen di gode. Ho be ga nta 200 gode bakka. 200. Fataha ŋa tayi ke, xayle na xala 200 ŋa, na ɲa ti ŋa maniya. 200, 200 dirhamin. Min 200 dirhamin. Fo be ga loxa 200 gode. Dirham, gode, godo xulle, soninkon ti godo xulle, i ga na ti godo xulle, ken ni xalisi xulle gode ɲa. 200 xalisi xulle gode. Ho be ga nta ken bakka, ken ɲa hay gemme kanŋe ke 20 men xalle. 20 men xalle, a do 200 xalisi xulle gode ya na me wutu. Ida, ke ŋure heto kudan ke xalisi 200 de. O kudan ke xalisi sasa. An na kanŋe ɲa raxen tirindini, a do xalisi xulle laxe. Gelli misale da, a su da kanŋen valeur ŋari sasa. Gelli ga na ti kanŋe garamu ni 1000, a wure ni mani men xalle ni garamunu 4, men xalle ni 4000. Garamu ŋa kiɲene 2000, garamu bane. Garamu ŋa na kiɲene 2000, men xalle ni mani me, 8000. Donc, an na ke ɲa tirindini. O ga na, an ga na garamu paxentu masala, i ga na ɲi men xalle ŋa ni 4000 yayi. Men xallu 10. 40000. 20 men xalle. 30000. Donc, o sine ŋa na ri, o na kanŋe ɲa raxen tirindini. A men xalle ŋa ni kebe. O na xalisi xulle laxen tirindi. Ken bire a ga laxe be yi. O na fayi 20 men xalle ga gemme xalisin paxe be yi. Ken ɲa ni nisabe ŋa. A ga na ɲi ken xalisin paxe ŋa maxa, a ga da sine kita, jakka ŋa jabati. Naam. Ken bire a ti, ho be ga nta ken bakka, xo ga da ŋari fo be ga nta 20 men xalle bakka, fo be ga nta 300 mude bakka, jakka ga nta di moxo be. Xalisi xullen xa ga manki 200 dirham, jakka nta di. Naam. Ke. Ha? Pamparanu karagi ya ni. A wa xinni pampara ɲa, soninkon ti ni pampara ɲa, xalisi xulle ke lehera xoore ɲa ni. A bane gemme 40 gode yayi, 40 dirhama. Pampara dinka bane su ga di, lehera xoore ɲa ni. Ke ɲa ni awqiya. Bane su gemme 40, 40 nu karagi. 200. Tayyib. A ti ken ni خمس أواق. Pamparanu karagi, xadi ku karagonu wutu hadise ŋa, do me batta da mani honu i ra ti jakka nta tamarin di, ho be ga duna خمسة أوسق. Jakka nta kanŋen di, ho be ga duna خمسة, xalisi xulle di duna خمسة أواق. Tayyib. A ga ma awa, jakka nta ɲogomen di duna خمسة زود. Hadise nda ku karagonu sikki karindi me xa maxa. Ɲogomen ŋa ma kiɲe خمسة زود, jakka nta di. Ille ŋa ma kiɲe خمسة أوسق, jakka nta di. A ga ma kiɲe خمسة, xalisi xulle ŋa ma kiɲe خمسة أواق, jakka nta di. Naam. والأوقية. Awqiya bane su ga di. 40 درهم. 40 dirhimani. 40 gudo xulle. 40 gudo xulle yani. Aha. Mi gelli ɲeru pesenden ŋa. Aya, ken ta xoten ŋa ba? An ken ta xaraŋano kudi Yamadu. Ha? Amana, a xerexere ŋa do ho be yi, amana. Ha? Xa da xote ke a ko siri. Ani hede. Nanti dinaru ɲeri su ga di. A pesende. 10 darahima, dirahimanu 10 ya ni, an da wari. Hay mani ho kinno yere. Nanti seriyan balanse. An ga na kanŋe normali. Men xallu ɲeri ro balansen kara banen di. Na xalisi xulle normali. Na darahimanu 10 ro balansen kara banen di. I su wa na me wutu poy. Ken ɲa ni seriyan dinare ŋa. Ken ɲa ni seriyan darahima ŋa. A ga na ɲi i ga ma me wutu su, a na ɲi defo ŋa kanŋe ke xencenden di, walla defo ŋa xalisi xulle ke xencenden di. Ken ɲa halle xalisi xullen darahima ŋa na ɲi seriyan pesende ɲa i su. A darahimanu 10 a ŋa ni ro kifatul mizan, balansen kara banen ŋa. Kanŋe na dinaru ɲeri, a men xallu ɲeri ro balansen kara banen ŋa. I su wa me wutu pesenden ŋa, i nta me jitana. Ken ɲa ni seriyan xalle. Ken ɲa ga na kiɲe 200 dirahima, a kanŋe ŋa kiɲe 20 dinar, a na ɲa nisabe ŋa, jakka ŋa wajaba. Ken ɲa n cikke, amma o ku, o ti men xalle ni mani, dinare ni mani me kanŋe dinare, men xallu naxati. Xa i men xallu ku naxati timmanto fe. Wayri, men xalli timmante timmante, 20 men xalle gemme 85 gramu. A ɲaxeŋe. Men xalle normali. Buccine wasaxa, men xalle normali, buccine wasaxa gramunu naxati kam. An ga na 20 men xalle xence, a seriya men xalle ɲagani su, a gemme 80 do gramunu karage. An da wari. Mais i kun xalle ke i na xenpene gramunu naxati ay netti. 20 men xalle a xenpene 80 gramu. Donc, o ga na ti seriya men xalle, a xencene hobe do dirahimanu 10 ga me wutu balansen ŋa. Naam, a hayle na hatan pancina ndangani. Fay, gella ga na kiɲe. Min hazihi darahimu. Gelli ku dirahimanu xoten paya maxa. Ha? Mi bane no maxa ɲa filloyi. Musanna ɲani de. 200 dirahimay. Ay, alife do lamun tayi. Kada xoten payi siri xana ki moxondi. Kada xoten ko. An ga da kota hana a ma ɲa, an ɲille ne sagene ken koni moxo di maniya. Il faut na ɲille hayna nanti defo ŋa yi, an da xoten kota bano ta ma ɲa. An na yille sagena di, a ma ɲa, an na yille sagena di. Ken ni tuwa mbala xuɲa. An ɲille na fayini an ga dangi hobe manga konto fo be di. Xa kota bane o ti xote ma ɲa. An ɲille sagene ken moxo di. Ken peti an to an balaxu ŋa ke dare, ken ni an fami balaxu ɲa. Parce que a sahante ke an ŋa to. An na harati ntanko, o ga na ti xote ma ɲa su, il faut an na hayi an ga konto fo be di, manga da fo be bonondi, manga dangi fo be. Xa na ɲille sagene ken koni moxo di miraran. Tayibu. Ken ni adamul hisabi, korosindi mbalaxu ɲa ni ken ŋa, xaranŋen do ke lanta telle. Wa sikkadi yiran cikkandi ta an ɲimene non payini karama nanti ndangi foyi min konto fodi, min ma xote labasi. Parce que sirima an ga na laba Alla wa kono, ho ga yina xote ke ko Alla wa sahanten kono, haratiyen do an pammin gantani, adan ganta korosinini. Rubu usuri, rubu usuri nan cagadi tanu manime. O ti yahe. A fa yanga konto hobe de, an ga dangi hobe. Kada xote ke ko na mugu. Konda kona kada. Parce que a sahante an ŋa tuwo, fami mbala gundo an pakele ganta do an gollenga. Hakre an xaranŋe an pakele ganta da an ta tunu de. Il faut an kile ɲa na ɲi da batte. Fa fiha rubu usuriha. A tammundin taxandi naxata ŋa di. A tammundi ntaxandi naxata, o da ke hatan panci daru kanŋende, est-ce que a gero ncagay? Tammundi ntaxandi naxata, 200 tammundi ni mani? An ga na 200 taxandi 10 yi, mani meni? 200 soro 10 ga na taxandi, ho na mani me kita? Ha? 20 wala? A tammundi ni ke ɲa. 200 20nu 10 ya na di. A wusuru ni 20 ya. An ga na 20 ke xa taxandi naxato yi, mani meni? 20 an ga na taxandi soro naxati, xa soro naxati, ho ni mani me? Karago wa ɲame, a rubu ni ke ɲa. Rubu'u usuriha. A wusuru ni 20 ke. 20 ke xa ɲa sado naxati ya ba, xamsa. Ida godo karagi ya ni 200 gode su jakka ɲa ni godo karagi. A wure ni an ga na 200 taxandi 40 sere, fo ni godo karagi. O ti adan ke ɲa jaate depenni. Xalisi an na su taxandi 40. goro karagi tannaxate taxurana kamo hilli di. Naam. Bi mana, an ga na kamo hilli taxandi tannaxate sere yi, fofo goro karagi. I da goro karagi a na jakka. I da ke ɲa na ga ti 5 darahim. Darahimanu karagi. Kamo hilli darahima. A jakkan ni darahimanu karagiya. Wori darahimanu ku karagiya ŋemme, sada tammundi ntaxandi naxata. Na sada tammuy, an na sada ku kabini naburu gume ɲa hoy. Sada tammundi ke, o na yille ken xa ɲaana naxatoy, sadon cikkini naburu gume ɲa foy. Sada bane wutini ke ɲa di na ɲa jakkan. Kudo ken nan de handa, an na su taxandini tannaxate sada. Sada bane na wuti bakari na ɲa jakkan. Kanŋen ni ke yi, xalisi xullen ni ke yi, ke xalisi be go kittendi duna yi sasa, ke yi. Naam, xa daga. Ho be ga na jidi ken ŋa, fa bi hisabi zalika. A wa ti ken jaate ra ga yi ŋa. Ha, ke ya xote na ho xote ke di. Ho be ga na saxa kamma. Kanŋe garamu bane ga saxa kamma. Xalisi xulle garamu bane ga saxa kamma. Ille ili huncu bane ga saxa muden xencenden palle. Kamo sikki mude buccunnu ku be ga toxi. Nanti xara kun xoro xani ka hay soxano ku golle ɲani ken ŋa. A xara batten xoro xani woy xani ka hay. An xalle hede, jakka ŋa di. Ho o saxa kamma, harande buccinne, jakka ŋa di. Xa daga. I wa kanŋen kappa. Ha? Ha? A do xalisi xulle. Jakka bane di. Ha? A ga na ɲa sere be maxa. Xa da xote ke fa ya ga na sigiru moxon ko mi. 100 dirhamin. 100 dirhima. A do kanŋe men xallu 10. A na n bagandindi. Bakka nabure su di. A ma gemu de. Xa da sigiren payi, xa da xottu ku sigirun payi. A na ɲaana rubu ŋa maniya. Rubu a ke ni mafulu bihi ɲa yere. Rubu'a usurihi. A tammundin taxandi naxata. A tay la, a ga na i kanŋe, men xallu 10 an maxa kanŋe. 100 dirhima an maxa. An ti su jakkan bagandi kanŋe ke di de, an ti su jakkan bagandi xalisi xulle ke xadi. An na kanŋe ke men xallun 10, an na taxandi tammuy, an na tammundi ke taxandi naxatoy. Bi mana, men xallu 10. O ti garamu, men xalle ni garamunu naxati yi. Men xallu ku 10. Tammani meni, 40 garamu. Donc, men xallu ku 10 jakka ni garamu bane ya. An na garamu bagane bagandi men xallu ku 10 di ken na jakka. An na ri xalisi xulle ke 100 dirhima ŋa. Parce que hilli haga kame me ɲa ni sabe ŋa. Haga 100 ke dirhima, a tammundin ni mani godo 10. Godo 10 taxandi naxatan ni mani godo filli do taxandi. An na xa jakkan baga. An na fo ho jakkan xence bakkani. Naam. Jakka nta wajabini. Yokkundi, ardu ni yokku ɲa, ardu yokke urudi. Yokku, ku yokku ni hay ku yokku benu fo maxa. Goliɲa ɲokku ku. Jakka ntini. An goliɲa ɲokku benu ga maxa, motonu benu an ga wuruni kamma, mexencinu benu an ga wuruni kamma, saretunu benu i ga maxa, an ga gollini tiya, jula ɲokke he, commerce ɲokke he, an ga gagana, an gollini tiya, hari mobilinu ɲa an ga gollini tiya, jakka ntini. Abiyonu ɲa gana, a suni ardu ɲa, a suni yokke ɲa, jakka nta di. Hoho ga maxa an ga gollini ta ya ga maxa service ɲa, jakka nta ken di. Ken ɲa na ti hatta takuna, ma ga na ɲa de. Ha, amma ri jula xunda. Ma ga na ɲa jula xunda. A ga na ɲi jula ɲokke ɲi. An da ga na someya. An da ga na moto ɲa someya, an da ga rini. An ga gagana. Jula ɲokke ɲa ni. An telle mexenci ɲa someya, an da ga rini. An da ga na xollan kalanŋe ɲa someya, an da ga rini. An xa ga gagana. Julanu ko hay telle yokke suwara mase. I da rini na gagana. Ken ni jula ɲokke ɲa de. Ma ga na ɲa ken ŋa de, a da ken kono da halle a ma ti i nan jula ɲokken ci su qima, a ga na i jakkandini lenki ya, hoho ga maxa an ga gagana hari masallu, o na su qima na, o na su jakkan bagandi ka hini xalisinu benu ga maxa. Yo ga hu benu ga maxa service ɲa an ga gollini tiya, hari tampille mobili a ga na ɲa maxa an ga wuruna diya. A xa gollini tiya, jakka nta mobili no ku i me jatindi, yo ke ke ni ke ɲa. Ma ho be nda i saxa ɲa yi de. Naam. Fa idha bi'taha. Gella n ga na yokke ke gaga. Sine timme halle. Ma ho be ga n pungu sine yi. Na wutu gelli kota be. An ga da jonko laga. Ma na wutu an ga da jakka kota be. A timmandi. Jakka ŋa wajabini a jonkondi. Sina bane dangani. A ga ɲi ga taxu. Gagande ke kane. Sine i ba. Ma ho be ga ŋa ba sine i yobo. Ala, la, la. Yo ke ɲa ni, an na wutu a na warno. A jonko ŋa na sege an na gaga. I ti kon, an ta lawara stockage ɲe. Masala, ille. Ara xelli ŋa na i sanjane ni mude 20. An na gaben xobo. A ga na xoto kandara ma xaxo, a ga kiɲe mude 100, mude 80, an na gaga bakka du maxa. A jonko ŋa ma setu, hari a ga na sino hilli sikki a ɲaŋa maxa, an na gardini ma a jonko ŋa na setu. Yo ken cu wa ke di. A ga da wucce ke be ɲa gardini maxa jakka nta di. An ga na gaga. Naam. An ga na gaga, an ga na gaga a jonko ke an ga da kita. An na sina bane jakka baganda di. A da sina bane ɲa no ŋa ma gage, a da sino filli ɲa ho be ga ŋa ba ke ŋa wo. An ga na gaga ta, an ga da xalisi xullen kita. An na ken jonko, an na ken jonko, an na sina bane a jakka bakka di. Hari a ga da sino kuragiya ɲa maxa ga ma gage. Sa, ha ɲa sanga wuli ŋa sasa, an da su gaga, an da xalisin kita, an na sina bane jakka bagadi. Miliwa gani, an na wujunu karagi bagadi. A jakka ni ke ɲa. Naam, illa, ganta an ga na ɲa de. Xobo n xoba, Soninkan xanne ɲa ni de, ke ni Soninkan xanne timmante ɲa. Xobo n xoba. Xobo n xoba ŋure ni mani? An ga xobono, an ga xobono. A wure ni an ga daga na some, an da wari na an ga gagana. Koma, bitigi gumu kuni ke ɲa, sa, julanu kuni ke ɲa. An ga tu julaxun ni fillo, ihtikaru, a ga joppe, o maxa ke ɲa, ihtikaran na xunni ya. An na yo ke ŋa be n xobo na saxundi. An ta gagana sasa de, ma jonko ŋa na xoto. Ke ŋa na sino mani me ɲaŋa maxa, an ga na gaga, an ga na gaga batte be da, an na sina bane jonko bagadi. Ken ta ga jakkene sine su de. Xa sere be an ŋo tella some, a ga na wujunu 10 xalisi xullen kita, a da yo ke ŋari ta, a da some. A da kiliya ŋari ta, a da gaga. Ke ɲa ni mudir. Xalisi xullen ŋa maxa, a da yo ke ŋari ta, a ga tu i tono ŋari a wa xobono. A da kiliya n kita ya ga tu i wa hari gode holo illi kita kamma ta wa gagana. Ken ni mudiri ɲa, yo ke ŋarono, a wa bakka. Sere be ga na ɲi ke ŋa, o ku julanu ku moxo ɲa fay ke ŋa. Ganta i be nda ɲi ke ŋa de, fa inna, xa daga, la yastaqirru, a ganta sabatini, an kitten di, naburu xullen nta sabatini, yo ke xa nta sabatini an maxa, an ke ŋa, tuqawwimu urudaka, an ga ɲokkun ku ximana, sine su, a timmandi, an ga ken jakkana, kayini fo ŋa, a ga n kitten di, gelli naburu xullen ŋa mari, ku jakkene kundala, ke digame ɲeme no. A ga na ɲi sere be golle moxo ɲagani, xo ku julanu, yo ke ŋa na lampu, yo ke, an na daga some. An da na ri, an go gagana, an ga rini, an ga bagandi, an ga roni, an ga da kiliyan kita ho, an ga gagana, an ga da xalisi xullu ŋa gaban kitten di ta, an ga daga ni ro yo ke di. Ken ni an ke jakkandi kota ɲaana an ke ŋa. Gellan sine ŋa ni lenki a xason 10 ɲa yi, ke xaso 10 ga kiɲe. Xalisi xullu benu ga, xalisi xullu benu ga an kitten di ganta yo ke di. Fo benu ga kofurundi, fo benu ga njibandi. An na ken cu jaate, an na kunto tali ŋarono gelli ho ga maxa banki ŋa. An na kuncu jaate. O na ri marchandise su hay saxa sasa ga ma xobe. O na xa su jaate. Hubenu ga ro tambo ŋa, an ta kun kontene de. Kiliyanu benu an ga da yo kelli ya tambo ŋa, an ta kun kontene. Kun ga na ri tambunu kutu ga kota be an na jakka magadi. Wujunu karagi ga ɲi sere be an da ra tu ga batte na wujunu ku karagi jakka magadi. Xa marchandise su hay saxa, hari mesellu be ga no. Hari kaccu. An ni gagana. O na su kontene. An na su konte na yi men taxu me. Kun xalisinun do xalisi jura be ga maxa. A su ga gemu haqqe be. An na taxandi 40. Ken ɲa ni rubole o soro. An na ken jakka magadi. Sine su an ken jakkandi ni ko. Ma waga dan ke kota xadi. An ga na njulaxu ɲa ken noxon di. Tambunu benu ga wuti tamballenmu ŋa, an ga da hubenu kini an kiliyanu ŋa. A jakkandi lenki, a sere be ga na ri tambon tu ga ke jakkandi halle. A ga da yo ke ke wutu ke ximande kane ya. Ho ho ga an ga da tambo lay lenki ke ximande kane. Ken kama an ga na ri i xallen tu ga battendi. A da tu ga battendi ta i be ga na ri kamo hilli ya tu ga, an na goro karagi wutu bakka di an na ɲa jakkandi. I be ga ri wujunu filli ya tu ga, a jakkani mani me, 50 go da an na wutu bakka di an na a jakkani. Sere be ga ri xalisi be tu ga tamballe masu ga ra tu ga. A tambo ke an na a karakile an na jakka magadi. Ho ho ga wuti ke jaatende kane. Ho be ga wuti, tambo be ga wuti ke jaatende halle. Ken na waga xalle ɲa di. A ga ra tugo do ken naxa, a ga ma ra tugo do ken naxa, ken na waga jakkariye ɲa di. Naam. Wa hawlu. Naburen tonon cine. Ale silin cine ɲani. Ke ɲame o. La, an ke ɲame no ɲa. An paxara nabure be kita sasa. Araba ɲini yeru ndanke, yeru mois de janvier, an ga ra commerce a wo n joppa. Hakaza 11000 ɲamma. Donc, an ke ngollen cine, sine su, a sinen ti mene mina mois de janvier. Manda joppa sun xaso ɲa. Waga sun xaso ŋa na kiɲa, an da sine kita gollen di. Nga xalisinu benu ga maxa i jakka. Xa an ga golle ke joppana 11000 na maxa. Ma 20000 na maxa. Golle ke ma jidi an maxa ma yirigi ma sabanu. Xasu baane haxa toxo an cinen na timme. Alla da ɲa an xusa daga marchandise yogo some ke ɲa sanga wulinŋa. A gaɲe. An da gaga manga, an xalisi nga telle million. A nanti nda, nke, nda tono, nda, ndi tono ke su kita ke xasu adi de. Kun cinen ma timme ay. Ndi, kono, lesli ke sinen timme. Xalisi hana hana be an ga ra gollen joppa di. Ken cinen ga timme ta, an ga ra tono su kita noxondi a su jakkene do ke ɲa. Ken cinen ga timme sine, kota kebe, xaso kebe kota be. An jakkanden ni ke ɲa, ken ga na kiɲe sine su. An ga ra tono be kita noxondi a su sinen timme. Hara ga na ɲa an jakkanden nan xawa lenki ay. Daru kundu su ani an ga daga saxa ɲogodi, an da yokken xobo battendi, na ɲilla gaga na battendi. Na xalisi xore kita. Kanda kita yokke marchandi, commerce ko ke adi de, a jakkene a lenki. Hara ga na an ga ra kita illa kare. O do an jakkande ke kane. Tono ke sinen timmene do asli ɲayi. Ke ɲa na hay ken misalen kinna ŋa ti wa kazalika. Xara timmandi. A timmandi. Kadum pom mumulle mun cinen na kunduɲa. Hawlu li ummuhati saxanun cine ɲani. Amati zakatul mashiyati o danga ya mori na ya. O danga yi. Tayibu, o ri na i kane ya. Tayibu, zakatul mashiyati o wari na yi. Naburu. 30 na wa maxa. 30 na jakandi mani. 30 na jakandi mani hadisi gumu. Sere be no arsaka kunda arsala ke kambu mini haji gumu. Maxa da tuburu, maxa di toni. Sino hilli lemme. 30 na jakandi sino hilli lemme. Tayyib. Sino hilli lemme ani. Xa saxanu ɲani 30. An cine, an jakkanden nan xawa xumbane halle alxamisa ke yi. Walla xumbane suxuba ɲani an cinen nan xawa na, an jakkanden nan xawa xumbane. Wuro ke nanu 10 sare. Na lemu ɲamaniya. 10. A inda ka himanu. 14 timme. An jakka nga jama nga manime. Xawu naxati ɲere. Nda wari. Parce que kumenu ga sare wuri sinen timme, parce que imanu da sine ɲamma. Imanu da sine ɲamma ga bana ɲame. Haro do jaten denga ma iti, i wannan xawa jakka ma, indi konte illa karo, nke xallu ku iman ke 30, 29 wani. Wa ken noxondi kay bane sare. Ɲa 40, ɲa 30 de. Bane sare, bane haxa sare sasa. Na lemme ke ka hayi de. A ɲa manime 30, jakka nga jabang. Ija, parce que lemmu ku saxanu nga da sine ɲaŋa maxa bane, lemmu ku konten ta kunŋa. I ga, i garan konten di bane, i sinen timme di mai. A ti gella gana an ga ra ken pamuta, an ga ra tono be kita naburen xa kamma. Nabure ke an ga ra gollen joppa di ken cinen go timme ta, tono ke na da batte ɲa. Xo lemmu nga do i manu batte nga jakkanden di moxo be. Naam, xase ke ɲa. وما زكاة. Ha. وما زكاة.